Ketemu si Gembul. Sok jual mahal gak mau dikasih makan. Akhirnya tergoda juga si Gembul. Waduh, si Oyen kepala suku datang. Bakal ngeri nih kalau si Oyen udah datang. Habislah si Gembul ini. Saking paniknya. Gembul bingung mau kabur kemana. Syukurlah bininya datang. Disuruh pulang ke rumah, biar gak bikin ulah. Aku bisa me time lagi dah. Dan bisa makan lagi. Asyik.